Omu rukiiko rw'okutoorana abeebembezi b'akakiiko ako orushutamire omuri Mbarara nyomwebazyo, Egidiyo Mucunguzi atoorainwe kugaruka omu ntebe egi ataine kihakanisa okugaruka kwebembera akakiiko ako okumara emyaka ena. Omuhwezi we Obed Bamwine, Omubiiki Rev. Father Pastor Mujuni, Omuhwezi w'omuhandiiki Owen Baijuka hamwe n'omushugaanisa w'emirimo Bashir Kwereebera nabo batoorainwe bataine kihakanisa. Kwonka omuhandiiki Obed Natweta nawe agarukire yaatooranwa bwanyima y'okutunga oburuuru 46 obwo arikusinga Hannington Asiimwe otungire oburuuru 13 kandi Sarah Nambogo nawe atoorainwe nk'orikukurira abakyara bwanyima y'okutunga oburuuru 55 obwo arikusinga Stella Natukunda otungire oburuuru butaano reero Douglas Kabwegyere, Samuel Ainebyona hamwe na Francis Gunga batoorainwe nk'ab'akakiiko bwanyima y'okwebembera Denis Tumuramye. Abantu abu twatoorana eizooba eri tubatairemu obwesigye kandi twagaruka twabwongyera kugira ngu bagumizemu oku babaire nibatwaza ahabw'okuba nituteekateeka ngu ahi baakubaasa kuba obundi bareebire loophole nibabaasa kugikavaringa. Akaruuru kagyenda kurungi munonga, katandika gye, presiding officer yatwaza gye, kaaba kari free and fair though me and my team have not made it Kwonka kandi tihariho complaint eza ziri omunda. Complaints nizibaasa kuba za ziri aheeru, byona ebya bibaho ebya bityo bityo ebya Uganda kwonka kandi inside the karuru was free and fair. Kandi eki nikyoreka ngu ekishangye ekihweire abantu aba tubakoriire gye mbwenu baturongoora akaruuru kandi nimbapromisinga kwongyera aha bi mbaire mbakoriire ekishangye ekihweire eki ninza kukora n'amaani kureeba ngu zooni yangye kureeba ngu eby'emizaano omu zooni egi kureeba ngu competitions, kureeba ngu zooni yaaguma neerangaanwa omu ihanga ryona. Niinyenda kuraganisa ngu omu myaka egi ena ei ekiro kiratandika eriizooba, nituza kweyongyera kunyweza ebintu bitari bimwe na bimwe na munonga kunyweza ekintu ky'okwejunisa abazaani batahikire. Abataano abo abeebembeirwe Mucunguzi Egidio, Obed Natweta, Sarah Nambogo, Rev. Father Pastor Mujuna hamwe na Francis Gunga nibaija kujwekyera Ankore okuza omu rukiiko rw'okutoorana akakiiko k'eihanga ryona esande erikwija. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama.